jotono no khulumkha jotono no ato ano sini baina ani Sak Hamya belai khe kotorma ungwi klaijak tabu bohogni bemar bisi to balo gefo prai 8 din haing tongkha tabuk belai problem muklai tongkha ambagi nong thani ang ma phekhe joto maya ganang kha ganang rok nog ano kisa subadi ang belai bipoto klai tongkha tamni hingke joto borok no saimano hamya klai khangke joto no rangri ni bepar bithi sanani doktor naijaknani belai kosto ongoi tongkha yago rang khopsakano kwrwi ajina lama kwrwi fungai khe nokhor khe se ajinani hima hai keba ta rang khopsakano kwrwi aboni bagwi norong thanio khulumwi yak juri ang no khoijao ano kisa subaju khaijabadi norong ni chubamung bai ang ani saksori hamui phaima hwnkhe belai hambai yago rang kwrwi ni bagwi no norong thani ang chubamung sano but joto borok no siu ang bo hai khe samung khai hardwork khai abo ani thani ang kono line kwrwi cholinai lama kwrwi abo thani no doctor naijakna bagwi borok baire refer khai rwkha but ang ani yago rang khopsakano kwrwi aboni thani nong thani sano chwngbo jotoni thani no chwng bui hamya rok no chwngbo tubalaio thanglai but norok bo chwng ano kisa tubakangkhe norok ni chubamung bai ang kisa hamui phaima hangaba ani kha o tongthokgano hwnwi ang norong thani abono chubamung sanjao ta hambai jotono kisa misa khoroksa khonike chubawi ano hamrui rok nongni hamrui bai ang kaisa samung khaidama no tiprasa rok bagwi o dophani bagwi sangbadik buino nugya nug uidama no obono ang chai tongnai hambai ang bisi kok saimai lengo